รียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านประนมมือ Te visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya pañca sīlāni yācāmi. Namo tassa bhagavato. Gacchāmi. Dutiyampi, dutiyampi dhammaṃ, dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā anekā antarāyā. Navuttarasate brahmamaṃ va buddho sabbasāvinoṃ vinayaṃ mino ca vinayavantu sabbantarāyā dhammas lokassa yaṃ santi svākkhātaṃ ṭhitaṃ karoti sā namāmi buddhaṃ taṃ no. Namo om tayassa suvatthi hotu sabbaṃ. Bhagavā rāṇasiyaṃ vitabbayo ca